Si el sol y las estrellas decidieran iluminar los patios tenebrosos, si el viento de los bosques penetrara en este cuchitril de la oficina y en todas las alcobas malolientes y en todo rascacielo en primavera echara hojitas verdes y capullos, si el cansado labrador detuviera el arado por quedarse mirando cómo vuela una alondra, si los chicos del pueblo no robaran los nidos, si la tonta del pueblo no sacara la lengua, si el maestro del pueblo no anduviera tan triste, si la mujer del viejo zapatero pudiera un día levantarse tarde, sentarse en la ventana y no hacer nada, mirando solo cómo cae la lluvia, si un buen doctor mandara a cierta gente una sonrisa cada cuarto de hora y algo de bar detrás de las comidas, si el banquero arrojara su tesoro a la calle y guardara en sus arcas un juguete, un retrato, algún beso que otro y un trocito de azúcar, si al acostarse todos los chiquillos pudieran contemplar junto a la cuna el pan y la sonrisa del mañana, si la verdad se hallara en los periódicos y se callaran de una vez los necios y hablaran los poetas en las calles, si el herrero comiera con las manos lavadas, si el ladrón se quedara con las manos vacías, si el más listo se viera con las manos en alto, si un día el centinela más adusto dejara su fusil en una zanja y diera un gran abrazo y una rosa a todos los que cruzan las fronteras, si solo con tender la propia mano cayera en él un corazón ardiendo, esta cochina vida que vivimos sería de seguro más gozosa.